Hai maya pernah buka saka maya channel taran cherry maya matang kurabi matungda ai ngasi video ma puna lakchare ngasi video sidi sum daily ki vlog haiduni ado ai matang kurabi matungda matang khrani dile pure ai video semba habidi jumda ana kyawrabnina video do semba ngamdre do mayamna ai video sibu skip tawdana mayam loyo fawu yengbiyo do anoba jengma mina ai channel sibu subscribe tawiramo like shu tawiramo ado mayam ai channel se lepe haina marakta lepure haina mayam yengideba tawbino ado mayam jengasi ai kasarde di asumai tawna di phobun se sumai tawna marathai ahanbada sumai tawna chairani chairaga haidi tractor na sumai tawna khoi akoidi kanagumna tractor leitabana san iroina asum khoi busu jauri do akoigidi asumai tawna tawre kasarda di sumai tawna tawre do manipur ga di khara khetnai hai do am sum jengyo ai video se sini video se kogi marase ahan mani tharise ado se namakse soro bikhan leba akoidi hana khawdo na thamyara ko akoi junga su thaba mana deba habdi aigi ipa magi gi law khawda asmai to na tawde akoi bi khawbaga asumara thado iyara ko asigana mo magi tawre sigana hana loina khawdo habdi khudapta haidi khawna thammaga ne khudapta loina kanhalle kanhallaga di loina pukhalani hana kunama akhawa kunama pukhalani ado kidi sumuni na tharaga nema haidi kanara sum tharaga khawkumbaga asum hijanne kota sum hijanne akai jumda ipa magi sakhara ko ada semata lagi kasih tadi Sebetulnya hanya lagi ni aina aku jadi lagi jadi nasi macam mana aina ada aku jadi nasi do macam apa lagi mama video dah hasil ini aku nasi se jadi lagi hana atau macam apa macam ahun ni amom ani jalan mama di amakakti mana hadi phobun marakta pokpani abako huigidi hadi makon chemasu magi pokfamda poktabani makon chemasu ado mana ama pokpa matamda kano tawna nandatna ne ama si gare aba khoina khawju khangawdre abako phobun marakta pokpani na jase phajabani namo mamgalaba mangani ado koi se mix ti tare wa koi se kaino di nate pretty natre mix ni to phaja bulu ko ji ahan bagi ama chai khare ji ani hadi layer se ahan bagi do khara chai khatlaga adegi akamo kaya tawne ko hadi tramaga chai ni mathangda amuk khara mula kanda amuk jashan ni ado ai amuk to di mun do la khara sahara ya ba sigi je ba ko sigi khaja ko anga
ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯍꯟꯕꯅꯦꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯨꯝꯃꯤ ꯏꯔꯨꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯨꯂꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯨꯕꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯦ ꯐꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯖꯨꯕꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯦ ꯃꯔꯩꯗꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯩꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ orange, pink, white ꯖꯨꯕꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯊꯥꯒꯤ ꯀꯨꯂꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯑꯗꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤꯇꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦ ꯏꯒꯅꯣꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯄꯥꯁꯨ ꯅꯥꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯆꯦꯁꯨ ꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯆꯦꯗꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯠ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯛꯑꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯔꯦ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁꯦꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯥꯔꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛꯁꯨ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯎꯄꯤ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯄꯥꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯑꯩ ꯅꯥꯀꯟꯗꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯋꯥꯏꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯕ
ꯑꯗ ꯄꯄꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯇꯩꯍꯟ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯃꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯃꯦ ꯄꯨꯡ 11 ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯕꯤꯖꯤ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯃꯦ ꯃꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯝꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯃꯔꯥ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯔꯨꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯆꯔꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯔꯨꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯐꯧꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤꯕ ꯆꯔꯨꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯧꯕꯨꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯧꯕꯨꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯧꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯨꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯎ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯝꯖꯍꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯎꯐꯨꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯎꯐꯨꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗ꯭ರೆ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯔꯨꯁꯦ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯑꯅꯤ ꯐꯧꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯧꯁꯦ ꯐꯧꯋꯥꯝ ꯊꯣꯛꯏꯗꯅꯀꯣ ꯐꯧꯋꯥꯝꯁꯦ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯪꯄꯣꯠꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤꯕ ꯐꯧꯅꯗ꯭ꯔꯤꯑꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯨꯗꯥꯞꯇꯒꯤ ꯀꯪꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯦꯅꯤ ꯃꯔꯤꯟ ꯘꯥꯁꯦ ꯉꯧꯒꯦ ꯅꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯔ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇ ꯁꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯟꯗ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯃꯥ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯁꯅꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯧꯔꯣ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯊꯣ ꯖꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯖꯣꯄꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯡꯅꯤꯁꯦ ꯄꯟꯃꯅꯤꯒ ꯃꯝ ꯆꯥꯏꯔ ले आवा तोरा awa tauरा amma munu sana lorani nang upanna lona angang manakta majano sonda don chakino majano sonda ang tawro no haibu nè le mama manakta la le mara ahan bagi thana ani subagi thari ni se ani subagi sa heng loisalani ay marada oli marada ona leire ko bien da chatpa mo pa ki gondra ajano sanda na yudo thana lore ji sanari charuda cái nó tàu chân mà nó upai nó bộ phun nó lùa đấy à bà thôi nghe phải đến đấy giờ ní xong nó nhất là xem nghe mà cha cái nào nó phô bi đi bà cái mà lì á ấy ya xong đã thôi này nghe nó xong đã lấy thôi rồi iya
Cây mà lẹ.